Hmingṭha veng suk ka fe a. Ngai Senvon nunghak te hmel ṭha deu deu an nih. Senvon khuo suk mawitu ding an la nih. Pathienni zan tieng hin nunghak tein fai ṭha an khawn ve. Ka suk a dawm. Hmingṭha veng suk ka fe nawk ta hi tu hin. Fai ṭham dawl hai dam. Hmu chu. Hmingṭha veng tunga inthawkin tu hin. Hnatilbawk tieng zuk ṭum suk ka tih. Nekin sawl um ve khawp el. Nakita kan kaina kha nih. Veng thar tieng kha. Hi lai hawm inṭum suk thei chu na. Na chu Hnatilbawk tieng hi. Duthusama zuk lak a ni naw, zuk lak thei ni naw ning lei hin. Hi va. Hmingṭha veng tunga lampi dan. Ka zuk inṭan ṭha veng a. Hnatilbawk. Hnatilbawk ka tlung ta. Lai hi. Hnatilbawk lai tak kha nih. Hi lai hi. Tawmin thlang an bawk la la. Nan tu ro hin chu lam hi nung vur pawng a. An bawk zo ta ve naw. Tung hma chu nen tung deu aw te nei ta. Lai hi Hnatilbawk zawl a nih a, hi tieng ni fe chun. Saw va Senvon Government School kha. Ei va phaw nawk ding. Hnatilbawk zawl. Bawk te tak kha. Lai tak hin. Khu tieng khun rum bawk a. Hi tieng kha kawng tum thlakna tieng kha na tu hin. Hi tieng kha ka fe phe nawk ding a na kawn veng lai kha ka phaw nawk ding a. Chun ka ti tang khan veng duk tin hin. Tuikhur an nei chi ta. Hieng tieng hi kan naupang lai deu khan chu AG School a um a, a la um dim zuk en. AG School ti ka um. An building chu lo um a, tuhai rukin, tuhai lam an en kai ruk ti hriet an ta na, ṭawp tak a pel. Lai hin ka sanghai khan kai ve, Jenny hai khan. Naomi. Ka sanghai po khan kai deu vong nin ka hriet lai hin chu. Kan tlei ro lai deu hin chu keini kan lo vaw ve. Hazam hi a um naw leiin tuolpara hieng hin. Ruolin pawl khawm malam kan vaw ve tawp. Dek luk khawp el. Hi lampui hin Kawn veng lai khan a suok ni. Remchangna nang la pei ka tih. Tieng khan hi lai hi Kawn veng suokna lai tak a nih. Tieng Mual veng khan a, tieng Lungṭau veng tieng khan a, hi va Lailung hin New Canaan tieng khan a, tieng Parvaṭawm le Leisen le Sitam Fera tieng khan a. Hi vang hi Senvona EFCI hai pastor pa. Ka Pastor Daniel a nih, chun a dawt dangin ka pu hai a nih. Senvon tleirawl te hmel ṭha hai. Hmel a ṭha thei. Tieng hi ama chun, tienlai chun. Kei chu ka hriet che ni khan, ni khan pu te na hriet naw che. Ni dang chun hi lai hi Paite veng an ti a, tu ruok chu New Canaan an ta, Paite veng an ta naw ni. Ka pu. Hi tieng hi Zopui tlang. Hi tlang hin kawng khun an kei zara Tuivai a zu suk a. Zopui tlang, Senvon tlang hi an sang em em a nih. Hi tieng hi New Canaan a na. Khuo inhawi ve deu dap a nih. Dam deu dapin a um a. Dam veng khawm ti tieng, ti nghe nghe inla. Inphu inhme tho a tih. Saw tieng saw lai lak tlan mawl. Ram lai saw, rampui lai saw na. Hi leng lak pei ding a nih. Hi Zopui hnuoi lai a na. Zopui tieng. Saw a sawn tui um a, inhawi a, inhawi a, Zotui an ti a. Chu tui chu dai em em a. Summer lai han. Hei ban sil khawm a. Hei inthim char char lo nih, dai dan chu. Rampui hnuoi an thawk a. Hung lawng ta na. Dai bek bek a nih. Hi tieng hi Zotui lam kha nih. Hi Patel ram hai. Sir ka tum a chu ha. Committee na an lo nei leiin sir dal ka ta. Saw ba saw Saint Paul School, Roman Catholic High School kha. Ba fe ta dal ka tieng chen chen. Saw lawm ve em a. Lam tieng kha na, hi tieng hi New Canaan lampui tieng kha nih. Lampui tak kha ro lo ni. Lam kau peng. Zuk feng ka ta. New Canaan zawl lai. Zuk pawt um ka ti. Naupang inhnel. Zuk kai ta na. Tui, Senvon tui, a harsa ti hai kha. Ang an ro hi chawi siang lo. Tui liem el ang. Thal. Ni kang lai khan. Tui dik khawp ang zing. New Canaan zawl hi vai. Roman Catholic hai. An biekin. New Canaan zawl kha na lai hi. Ka zuk suoksan nawk ding a, zawl khatna. Na, khi tieng khi. Ka hung tum sukna tieng kha nih. Motor te hi tam ve ta khawp el a, in tin deu thaw an nei ta. Ti thei ni, Senvon chu. Lampui a ni lo, lam peng a bawk. Zuk fe nawk ka ta, zawl pahnina. Zuk pawt nawk ka ta. Mualpara zawng ṭang. Senvon nunghak te nin. Hmel ṭha deu deu ding. New Canaan zawl. Tui harsa, tui harsa an ti a. Khawlai dung khawm. Khawlai li taka. Tui bit loin chawi siang lo man hi. Senvon tui inhawi zie. Senvon tui harsa ti hai kha lo en ro. Harsat naw zie ni. Kan tlangval lai kan leng naw ni. Hi tieng hi New Canaan tlanmuol. Hin zan tin roll call kan nei zing. Hmun phi khawm a tam. Tui khawm an hoi. New Canaan zawl pahnina. Tui inhoi a, inhoi a. Public ground, Senvon public ground. Zuk kan zuk ei tih. Public ground, ground, ground. Public ground. Motor khal chu. Training pump zin ni la. Ni la hi. New Canaan. Roi man se khai ni om tak an ti lai ve dam. RPC Naupang Sunday School laiin sasen vun rawt an zawr. An fel khawp el. An fel khawp el. RPC Naupang Sunday School pawl haiin savun an rawt a, an zawr a nih. An bei nasa, an pak an um tak zet. Han New Canaan chu ka fang zo a. Hi tieng khi Kawn veng kai tumna a ni nawk a. Hi tieng hi public ground tieng. Senvon hi field kan nei ṭha e. Stadium ang dan um a. Mipui hai an na ding khawm hi. Lam an kan inzar pei a, khung khung sukin. Hi tieng khawmin en nan hoi deu um a. Hi lam suk khawm hin. Kan bit ve hmat hlak a nih. Hi tieng khi Mualveng pawna khan a hin kai tum ka ta. Zorum veng lut zui ka ta. Chun Lailak tieng ka theina nang lang. Saw va saw, zuk inlang hring. In hring saw, Senvon Community Hall. Ana saw tieng saw nei fe chun Lailak zawl. EAC Sulte tlang hnung khan. Lam fe fe. Lailak zawl ei fe lo. Khu tieng vadung, ruom tieng khu. Tuivai le Zotuimong chinna lai a na. Rawng tieng saw. Mual inkhang phei ri hai saw. Mizoram an ta. Hi lai hin Methodist haiin Sunday School an nei a, hma chun school-in kan hmang a, tuni mani chu kan hmang tho ding chu school-in. Khang hun lai khan chu Sunflower School kan ta. An er ve em em saw lai chun, Community Hall tlang lai chun Standard English School kha a um a. A hmun chu tuhin RPC han an chang ta. Hi Methodist hai an biekin hnung a nih. Hi lai hi Mualveng, Mualveng a paw nawk char a nih. Hi lai hi Mualveng zawl. Khu a khu William le an nupui nu mo thar ni. Kha chu walking vel mei mei a nih. Mualveng zawl khawm tuikhur inhawi deu. Thal kang, thal lai khawm tui chawi ding um zing. Saw a saw Mahajon nu. Zorum veng. Lam te dan a. Lam pahni um a. Tieng hin Changtieng le Vawitieng ei fe thei ve ve a. Changtieng hin zuk fe sin ka ta. Saw a Kawn veng kha chu va tlung naw deu ka ta. Saw taka thawk khan a awm tawk ve naw thei ka ta. Hma chun hi lai hin EFCI biekin khan a. Na chu, Pute lam chu nunghai hin an inthlengpui ni awm tak a nih. Ka chieng nawh. Saw a saw Kawn veng a inthawka Leisen tieng le Parvachawm tieng lampui ka ti khan a. Hin Khi va khi Vengthar, Lumtau veng tung hai kha a. Saw tieng saw Hnahthel bawk. Saw lai saw Sanuon Government High School kha a. Hi tieng hi Parvachawm tieng. Kawnveng a inthoka lampui fe kha Tuibum, Parvachawm, Leisen tieng fe theina a hin. Hi veng Pastor Zorum a veng buk tak kha. Ka la zu sir ding lai. Lai khu Pastor Zorum hai umna tak kha a saw lai. Motor chakna pel lai saw. Ngai hi Pastor Zorum veng zawl a nih. Lai. Kan hoi thei khawp a. Naupang lai ning lai kan van hnel lai. Pastor Zorum veng. Chu lai khun Zalun tuikhur an ta. La um ngei ka ring. Ngei fe si ka. Kita lam ṭhe pahni ka ti kha. Vawitieng panga inthoka pet kha. Hi tieng hin hung ṭum suk a. Hi tieng hin damdawi in tieng. Ana. Saw a saw ka chin lai a kan miss nu, kan madam nu, kan hotu nu ni. Remrosanga nu. Hi tieng hin lampui inhawi deuin a fe fe. Hma chun Tuibum khawm motor lut lo na, tun chu Leisen le Parvachawm lampui a suk ut a. Road an siem a, chu buoi lei khan siem zo lo an um a. Hi vai hi Senvon hai PHC. Lai hi hma chun Veng Thlabir kan ta. Veng Thlabir kan tina san tak chu na hi lo lang ka ta. Ama hi tlang dunga inthokin lampui insuk den a ṭum suk a. Malawm. Hazam a hawng a ni lai hin. Sam vaw thiem tak tak a va ni. Khei. Tlang phei tienga lam sa dang el a ni. Lo bak. An buk ṭha thei khawp el. Hang sat phakna chen sa dang tho a ni. Sat phak nawna chen chun buk lur. Hazam chunga hawng an um naw leiin. Inkhawm ṭin Pathienni inkhawm hma dang. Hawng an vaw ve sak. Hi PHC Senvon. An hoi ve der bawk khawp el. Lai hi hma chun Veng Thlabir kan ta. Veng Thlabir kan tina san chu khi lai khin step a sukin. Lampui insuka insukin hung um a. A bir vawt lei hin ning a ta. Kan chin lai ti lai in sihal. Hram nasa thei khawp el a. Khi lai khin kan in na chu na. Lai hin kan um dia. Kan pan tlang zo a nih. Lai hai hin theihai kung lem deu deu ma hai va mi hai favang. A rat sin siang. Kan zu deng ṭhin lak a nih. Hma chun hi lai hin in pakhat chau um a. Tun chu an lo hnu bit deu far ta ula. Chun saw lai saw, zawl lai sawn in umna chun a hmun an hoi thei em em a. Huon an nei ṭha. An huona hin thei an nei rawn thei khawp a, ba chi khawm hai khawm hi taka hin kan zu cho hlak a nih. Hmelna taka kan zu hmang a, an tuol zawl in hoi der dawr a. Tu khawmin naupang hai khawm an lo hmel ve tho. Volleyball court khawm. Chu tlang tieng khan theihril, ICI hai theihril kan ti hlak a, kan zu lo hlak a. A ra thei em em a, kung a len bawk. A kai khawm an tak. Tat dam ko te kun um a. An zu deng chu. Hi. Tlangdung bawna. Ana. Hi bir vawt lei hin. Zun thuk deu da, zu dam deu dap lei hin. Vengthlabir kan ti san kha niin ka hriet. Hi tieng hin lama fe a. Hi hin a kai tum a. Lam hlui chu lo um a hin hi. Ana chu lam thar an siem a, step in hi. Hospital panna ding chun an sukin an tung er awr khawp el. Dam naw chu thlan tui inbuok hem hem khawpin an lawn in, an lawn tungin an ṭum suk ding chu tina a nih. In kuoma ru ching hi a ṭhat ve khawp el a. Mi mi kei. Pilin tol veng. Hin pan tlanga. Ching ding. A hma ka chin laia kan in umna ni lai. Saw va sawn ka papui hai an um a. Khi lai khi. Suk suk ve ta. Hai sai. High End School. Standard English School kha ni. Lam tlang ka suok a, tuhin Standard English School le ESC biekin kha, kha lai khan inawk ta, hi ESC school ta tlang kan ti kha na. Ma chun hin line chi te inzawldar an um a, insang deuin tlang bawk te um a.